Í Reykjafirði að þá virkar tíminn þannig að þar byrjar maður á því að taka af sér klukkuna og setja hana niður í skúffu. Þar sem tíminn í Reykjafirði er rauninni bara mældur út frá því að vita hvenær er flóð og fjara. Maður fer og leggur sig og fer að sofa þegar að byrjar að dimma og svo vaknar maður þegar maður er búinn að sofa. Hér er svo mikill friður og kyrrð. Maður endur nærist einhvern veginn á sál og líkama. Maður byrjar á því að líta jökulinn á morgnana, leiðum að vakna, svo vitum hvort það er svona, hvernig það breysti við nóttina. Og fer og gáður í að veðrinu og svo er hérna bara alltaf nóg að gera. Við erum sem þessi tvíburar og hérna, og daman fæddist á undan, þannig að ég er yngri. Reykjafjörður er afskektur og að komast hingað getur verið erfitt. Sko, hingað í Reykjafjörð liggja engir vegir. Þannig að ef maður ætlar að fara, þá þarftu að taka bát eða ganga. Nema þú getur auðvitað sem til að teki litla flugvél, en það gefur heldur ekki alltaf að fljúga í mig. Pabbi er fæddur hérna uppalinn og hann og tveir bræður hans voru mikið hérna að vinna rekavið, veiða sel eftir að þetta fór í eyði og 1965 kaupa þeir Reykjafjörð. Þegar við vorum krakkar þá komum við hérna oft í byrjun maí og vorum þangað til að fóra dimma á haustin. Og maður lék sér bara allan daginn úti, fór í sundleginu kannski fyrir svona dag. Ég man það að þegar maður var búin að bleita sér sko fimm sinnum yfir daginn í fæturnar, þá fékk maður ekki fleiri sokka. Það var sér straff á lækinn. Á haustin þarf maður að ganga frá, maður þarf að ganga frá húsunum, taka vatnið af og vatnstæma slöngurnar, svo það skemmist ekki. Og ganga frá hlýninni og taka bryggjuna og það er að binda allt fast og ekkert fjúki á skemmi. Tryggja að allt sé í lagi verðum að kemur á vori og húsin séu örugg yfir vetri. Þú er alltaf endað á kvöldin þá fer fjölskyldan úr öllum húsanum mínum þremur í lauginu. Og það er svona fjölskyldistund. Það er börn og fullorðnir. Laugin tengir okkur mjög mikið því að pabbi minn byggði hana. Hann var bara 12 ára þar kemur hérna maður sem hafði séð sundtökin í Reykjavík og kenndi þeim sundtökin. Og svo fékk pabbi þá hugmynd að hann vildi helst stofna hérna íþróttaskóla. Það vildi kenna skíði frá mjökli, hlaup á sandinum og sund. Þannig að hann vildi byggja hérna sundlaug. Þannig 2. júli 1938 þá var hann vígð og þá voru hérna 73 gestir. Og hann kenndi hérna sund í 10 ár, þá komi hérna krakkar alveg vestan Gjögri og Vesturús að læra synda. Og ég hef farið síðustu ár með pabba í þessa haustferð sem við förum oftast í svona september, kannski október, þar sem við göngum frá húsakostinum í Reykjafirði og endum svo á því að labba inn að jöklinum, ganga svo yfir Drangajökull, niður í Kaldalón og þaðan tilbaka til Ísafjarðar.